Joto no hor kaham. Tini Isor uaingsouh siyamo bai khe borsi klauma ni bsing yo pho chung Isor chung no mruh bing ye tong ou. Taoh ni jora wo are mi tini yo Isor ni kautma the thai ni chung pori ye chung khnalai nai. Khakchangmung boi bthaima tini yo Jisu Khristo bung bini sichu rao no khakchangmung boi phrungmo ni kautma rao no tini yo chung sa chung sa ye chung khnalai nai. Are mi tini Isor bung chung khatoinai joto, kchal sampa tini yo tongnai joto ni sahka wo srabo ri ou. Are mi tini bodeima somoi jokam Isor ni kautma the thai ni chung sa ye khnalai naima ni somoi rao pho Isor chung no ri mi skangther rao Kchusoyang Probhu Jisu Khristo ni soba se tong no se thou. Are mi tini yo chung Isor ni kautma chung nailai naima le Kautma Kaham Mathai bsung 5, tang 3ma nching no ang pore nai ha. Kongkhruh soihmo chung 5ma chung nai khe chung nuh ou. Hathái yo Jisu khasimung phrungmo hingmo mani kautma rao no chung pore nai khe chung nuh ou srai khe ye. Boro le sbo no phrung mi chung joto si ou. Jisu Khristo bung bini sichu rao no phrungmo ni kautma chung srai khe chung mai ou. Abo ni kautma rao no se tini bo Matthew chapter 5 verse 1 ni ching yo chung pore nai khe, 12 ni jora wo chung pore nai khe chung mai ou. Hing khe abo bai khe som bai kara naima ni kautma rao pho soi ye tongmo chung mai ou, are pho tini yo chung joto srahha chung somoi ri khe chung nailai naima khe bo 3 ni hing no se tini yo chung srahha somoi ri ye chung nailai nai. Phai di khe chung Isor ni kautma no chung khnalai na. Phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Uanaima tongnai rao le ham kha, brao no le khamchang ri yag nai ha. Akol kchang rao le ham kha, brao le purthimbi no bagra ongmai nai ha. Tumul thihma ni khe houhkhoi toi kang khe tongnai rao le ham kha, brao no le houh kchang ri yag nai ha. Khe boisa ni kautma the thai ni chung pore khnalai man di yo, tre chung chimani Isor srabo ri ni thou. Hing khe tei bo sa tangmo dei bo Matthew chapter 5 wo chung nai ha hing sing khe, khakchangmung boi hing ye sa ou. Jisu Khristo bung bini sichu rao no phrung ou khakchangmung boi. Akhe bo khakchangmung boi no phrung ou. Akhe ro wo samo dei phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao, akhe uanaima tongnai rao, akhe akol kchang rao, akhe tongmul thih rao, uaingsouhma nang rao hing ye sa ou. Are mi tini yo akol kchang rao, akhe phola wo ksu khe tongnai rao, uanaima tongnai rao phola ni sila wo se Jon, Isor ni ha bai bini raijo ni baoh panda wo uana ye tongnai rao le tini yo Isor ni srabo tini khakchangmung boi mainaima tong ou hing ye chung joto si na. Are mi tini bo hor ni somoi yo sa live ma phaimo pho, bodei no chung Isor ni kautma the thai ni chung bo pore ye khnalaimo di yo, Isor chung joto ni sahka wo kta khe srabo ri ni thou. Amen.